Hey guys, good morning, phung kaham. Tak di bosong na nai tongkha. Ang tabuk sat saka thangwi tongo, tangkhe thangwi tong saidi ma. Ani bokhrogo khapui bangsuka. Saichung saichung bo eri maya. Ukulok rokni hingkha khe saichung saichung eri maya, hingkhe bwskang bwskang simi se eri mano hingkhe ba. Bwsaino se logi ma sansio. Ano kisa phapui eri rwgra di hinwi. Hingkhe tabuk phapui, bokhorokni phapui erjak glak na. Hingkhe mosola to haijak. Masing phaikha hingkhe ani bokhorok mar kheno phapui khao se. Haiphano kolma somoyo hingkhe ani phapui kaisa phano kwrwi do. Kwchangmani season hingkhe tamjani phapui kha kunu saimaya bo. Norokni bo amtwi wng sabai gra di. Ani hingkha hingkhe kwchangma jora phaikha hingkhe bokhorok phapui pura haino phurudu wngwi tongsinai kwbangma. Phapui eri do hinwi sama se erna rwngya. Akung chwla rok do tei phapui rok erna rwngsi hwno. Mosona bai se erung kha hingkhe ba bwkhanai rok choporo ri ri bai se hala. Tao saichung saichung mai eran la. Kul mote khe kosto mosto ukulung simi eri rwdi hinwi eri narakha. O kwpal cholokni rok hwnkha hingkhe ang mai eri sinai tei ani nai saichung saichung phano. Chwla rok le wngya. Kun jaga phano. Bwkhanai phapui phano tei erna rwngbai ya. Bini nokla ang sapui ri tikha. Bwkhani nokha bwle kaham khe se erya, erna rwngya hinwi se. Bwkhanai rok chopor bai se nahalai, bwkhani kwbangma tangkha kok rwbai nahala. Omo kunu kha ya. Nari bwkhani bwswk kwbangma khe sokok ribai. Bwkhani phapui eri ni ma se. Hani ulta pulta khe se erung khe bwkhani chopor bai riba bisingni. Tin ma khe satung tungjak nahadi ko. Dobon dobon phaibaikha. Tabo ani naiwi nai sai se siyung se. Phapui eri mana sinai. O kwpal cholo rokni simi phano. Ani phapui, ani phapui bwswk kwbangma pora dehen tama nahadi, wamyo phududu. Bangmani, banglamani, banglamani phapui. Ang saichung saichungno phapui eri nabaikha, sab khe. Ani deherok phusar chang tongbaikha. Hingkhe ang tabuk twi tukugrana. Twi tukui paisinai satung tongsanino. Phapui, mayo, sailap kwrwi ani bokhorok amswk khe phapui khao. Phapui ni bithi rok do tongbai, kisa comment khai sabai gra di. Masing phaikha hingkhe phapui wngmani bagwi ang jala nangjago mar kheno. Bokhorok bo motogo pura thwk gwnang khai pura amswk khe motogo haino mul mul mul. Tam sanai pura je masing paiya sak ani o phapui sariya. Pura hai lagatar. Tini phapui epra kha ble, hingkhe khwna kha hai teisa chwng phiyonai. Jeswk phano phapui epra di, haiphano se khapui rwngkhe tang khlainai hino. Jeswk phano bokhorok sudi, jeswk phano shampoo phano bokhorok sudi, haiphano se phapui wngma ma. Phapui ni bithi rok rok tongbai sabai gra di kisa. Tongkha hwnkhe ang na phabai ano. Tam rok phulkhe chano, tam rok phulkhe phapui sarino. Kisa sabai gra di je bwrwi rok. Hingkhe ang tabuk twi tukugrana, dipro bo kai tongkha. Satung tongsanino tukui painai. Tabuk kwchangmani abo sari rogo tuku hwnkhe teibo kwchango. Hingkhe ang tabuk twi tukugrana, twi tukubai norok bai malai phinai do. Twi tukui paikha tabukno bokhorok bokhorok suinai. Kwchangmani twi tuku phuru twi thanda phai tongya diba hingkhe ba. Haino sira kwchang twk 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 khe twi tukui ma paisio. Tak se kisa bokhorok rok phapui rok erjagwi nai bokhorok suinai aram nangsio. Bokhorok heleksa hai wngkha tw. Ang bokhorok suya baluk kha hingkhe ba phapui bo kwbangma khai tongkha erjakya hingkhe ba. Sable eri rwna ba hingkhe amo bo eri maya mokol nukya yak rok sajago hingkhe saichung saichung je kwpalo simi se eri mano ukulok khe eri si maya hingkhe ba. Tini khe tubo bwsaino logi sani se aswk phano eri nai tak bokhorok suinai. Bokhorok kisa heleng sio. Chini nogo borok phaijak bai ni dol. Baisong kalbari thana nai bwla. Ang nokno kisa phunugwi rwano do, phunukma kha hingkhe ta. Borok ayang room o se. Omo rok khe kalbari thana bagwi eko pai tonglaio. Thana nai tonglaio. Tipo. Hi bol do, hi bol do. Insta video swnamlaio morok hingkhe. Takon chapri rok hai. Iko nadi. और एक बार अच्छा से करेंगे, आ जाओ। वो तो बोल, ये लाते रहिए। Chwng thangya he da? Oro merang marang khe khai tong phaiba no. Ayang hana, ayang hana. Chwng thangya he da? Chwng thangya na? Nwng sabo thana sa, no sab tang na? Chwng kwma thangya. इसको नहीं पता होगा, नहीं चाहिए। ठीक है। मैंने तो पहले ही बोला था चोकर पहनो, चोकर। अब भी लग रहा है सही। तब क्यों नहीं बोला? हाँ, बोला था ना रिंकी, तुम चोकर पहन लो। वो क्या है? आलातिका, नजर ना लगे। किसके नजर ना लगे? दीदी को भी लगा दो। मेरा ग्रेजुएशन से पहले ये रहता ही है मेरे कान के नीचे। कभी कभी एक भी लगा के जाती हूँ। लगाओगे? एक लगाओ। Ready. Aro samno go. Oh. Tamo abo, o phota da tamo. Te asa tam re asa. Oh, এইটো। তোমাৰ যদি টান হোৱা নাই, এইযোৰে পিন্ধি। Jamai hai wng tong tei bo. ढीला हो रहा है मेरा जूता, क्या करूँ? Guys, taklai bosoni chwng iko. Tini no puila thepung ganthiya gudok khlai chana naichung. Sab sabo taklai bosoni thepung ganthiya gudok chakha comment khai sabai di do. Chwng khe tini no first chanai. Tini no puila. Chikon tete. O thaisa bwswk mar khana sido base paito hayo tini. Yango hwnkhe mosorok, beramarok, alurok ready khaijak piyaj rok rwinai. Ama yang thepung ganthiya khuijak. Suguli risinai. Iko tabuk hwnkha hinkhe gudok monwi se gudogwi tongkha. Chwng dego godok liya, tamni hinkhe moso kolok kolok bwla hinkhe moso rok kepek glak hinwi dego godok liya, deni sewui bati o khe moso moso simi gudok kha ta. O khebo hwnkha hinkhe tamjani moso se kaham kaham maya wng tongkha bazar o. O chwng chamani hai moso chikon chikon obo kwrwi ta. Hinkhe omo hinkhe moso rwbo rwja rwja kolok kolok jat hwnkha hinkhe ba. Hinkhe obono godogo rimani iko nahari moso se baksa kepek baiya kho hinkhe ba o jaga o sene moso moso siming saine ma godok kha ta. Hinkhe dego hinkhe to kaham khe godogwi maya wngnai hai diba hinkhe chwng o jaga o sewine godok kha ta iko. Hinkhe ani jati gosti rok tini bagwi ani vlog amswk jora thwino wng sinai, tata.